Assalamu alaikum. Añárar torfóttu ziín niki dóukabazi soledde asé, yíanor muddar uore kessú sual ar juafor silsila sola zar. Yían óilde 4 lombóror sual. Tuáñttún ki gorón sa? Ossú zudi tuáñr fúñor mazé ekkán túra gorí thiañ dilé arekkán decót zaigói faribá, en hoiyóre mesej aiccé de óite gilé, yáto hóbor aiccé de óite gilé. A, tuñí ki ze mesejcán aiccé, yíanoré saái baade, yían ekkán bála mouka buli hoi mani loibá? Bála mouka buli hoi mani loiyóre, tuáñr ziín niki kaháni asé, yáto tuáñr ziín niki UNHCR kaád fottor asé, iín toratori manúic íbar hañsé foóñsai diba. B, tuñí ki ze mesejcán tuñí faiyó, fúñor mazé ze hóborgán tuñí faiyó, yían ki tuáñr oinno fúañijjar hañsé yó di feçáiba, take tará yó thiañ diyóre oinno decót zaibálla buli hoiyóre has goré fán? C, yá ki tuñí ziyán mesej aiccé, yíanoré fókkorai buli tháriba? Fókkorai buli thári baade yó tuñí ebbar kucíc gorí sailé ki óiye, en hoói baade tuñí ze manúic óiye tuáñr hañsé hóbor di feçáiye, mesej di feçáiye, íbattún sóbut magiba. Sóbut magi baade ossú zudi manúic íbaye oinno maincé yó endilla habos tulér, thiañ di diyóre bidecé zaibálla buliyóre has gorér, endilla sóbut ókkol diyé de óite gilé ki tuñí yó goríba? D, tuñí hoói faro, yían ekkán fókkorai, endilla thiañ diyóre bidecót zai fare de, endilla honó kessú nái, en hoiyóre tuñí ki hóbor yíanoré nozor andaz goríba, yá ki UNHCR or hañsé riport goríba? Tóile sualor juab óilde D. UNHCR or hár ekkán hédmot refujilla buliyóre maana. Tuáñttún UNHCR or honó ekkán hédmot faibálla buli, yáto toratori hédmot faibálla buliyóre thiañ diya noforibóu. Thiañ diyóre arekkán decót zai faribóu hoóde endilla kessú cis nái. Ossú zudi tuñí endilla honó ekkán hálotor mazé fori giyó de óite gilé, honó ekkán dóukabazir mazé fori giyó de óite gilé, honó uggúa maincór hotár mazé aiyóre mehérbani goríyóre manúic íbar babote, fókkorai yíanor babote UNHCR Refugee Malaysia website zibá asé yían mazé riport goró. Cúkuriya.